feeling my way through the dark. Volvemos a encontrarnos nuevamente con la doctora Ana María Colareda para poder responder a todas aquellas inquietudes que surgieron por notas anteriores. Habíamos hablado, Ana, acerca del bruxismo, de ese dolor, de ese rechinamiento que tenemos, y aparentemente han surgido muchas dudas que han llegado a tus consultas y a tu Facebook particular. Hola Belén, ¿cómo estás? Bienvenida. Sí, la verdad que hemos tenido una repercusión muy buena con el tema de bruxismo y su tratamiento nuevo que estoy incorporándolo. La verdad es decir, vamos a hablar de lo que es el bruxismo. El bruxismo podemos tener diferentes llegadas a él, a través de emociones, a través de malas posturas, es decir, todo eso da un problema en la articulación temporomandibular y en todo lo que es el sistema estomatognático, que es todo este sector de la cara, ¿sí? Podemos tener este inconveniente por diversas causas que nos repercuten en esta zona. Que uno dice, me despierto y me duelen los dientes, me duele el cuello, me duele la cabeza. Total. Podemos tener varias etiologías, es decir, varios nacimientos de eso. Bueno, con respecto a la postura tenemos que verlo a través de una osteópata que te acomoda la postura y mejoramos la calidad de la ubicación de nuestra mandíbula. Entonces podemos frenar ese rechinamiento o ese apretamiento. Tenemos que tener en cuenta bien de que podemos rechinar los dientes generando esos ruidos tan molestos que despiertan a nuestra pareja o a la persona con quien está durmiendo con nosotros, o podemos generar también dolores en la articulación, dolores terribles de cabeza, de cuello, pérdida de audición y falta de estabilidad. No nos olvidemos de esos dos detalles que por ahí pensamos que es exclusivo del otorrino y en realidad tiene una base odontológica a través del bruxismo. Todo eso hay que tenerlo en cuenta, obviamente, con estudios realizados conjuntamente con el otorrino. Entonces, una vez que el paciente llega a la consulta con todas esas molestias y esas cosas que estuvimos diciendo recién, ¿qué hacemos? Tomamos en cuenta en poner una placa de relajación para que esos dientes no rechinen y no se desgasten tanto y generar ese estado fisiológico de separación de los dientes normales que tendríamos en un estado normal. Y después evaluar si necesitamos toxina botulínica. ¿Para qué sería eso? Para relajar esa tensión que se genera en los músculos masticadores, generando, además de ese rechinamiento y eso, la pérdida de la angulación de la cara. ¿Por qué? Porque es como si nosotros hacemos mucho bíceps en el brazo, vamos a lograr de que eso se ponga muy, muy gordo, muy grande. Entonces, lo mismo pasa con los músculos masticadores. Y al relajarlos, generamos un montón de cosas. Dentro de eso, generamos el mejor ángulo de nuestra cara, volver a tener la forma que nosotros teníamos de nuestra mandíbula, de nuestra cara, y a su vez relajar para que no se generen esos dolores de cabeza, esos dolores de oído o faltas de estabilidades o el mismo rechinamiento de los dientes. Es decir, que para todos estos síntomas o dolores que tenemos existe una solución, pero bueno, previamente a la consulta para que vos puedas hacer que ese sueño sea plácidamente otra vez. Totalmente, hay que hacer obviamente una consulta y una buena evaluación de cómo te parás, cómo caminás, es decir, y todos esos detalles. ¿El bruxismo puede suceder a cualquier edad? El bruxismo fisiológico es en los niños que necesitamos ese desgaste, pero ya cuando los niños ya tienen los dientes permanentes y siguen haciendo el bruxismo ya es patológico. Claro, bueno, y en adultos es peor porque se pueden llegar a romper piezas dentarias. Total, se pueden romper piezas dentarias, prótesis, implantes, ¿sí? Pero no nos olvidemos de que los tratamientos siempre son paliativos, no son definitivos, nunca nos vamos a curar del bruxismo, pero sí podemos paliarlos y sacarle esos dolores que nos trae y que nos trae aparejados, ¿sí? Ana, siempre tan clara, muchísimas gracias. A vos te invitamos a que estés atentos a los datos de contacto de la doctora para justamente poder consultar. And I don't learn to buy. Well, I deserve nothing more than I get, 'cause nothing I have is truly mine. I always thought that I would love to live by the sea, to travel the world alone and live more simply.
María Collareda, rejuvenecimiento facial, 0223 581 2592 489 0761.